Karong Aprang sidang atum All India 24/7 news kelang doang atum family ada berta thangbang thare dosin to bihin pen na to kan karong pajreglo tangte na to pidi soda ka berta lang porikha pinia berta ko piloma porna na to hok ladak na to phankiwal pila hello Lapson si lokachari osomar to phan na to ba kheglong lo lokachari osomar to phan kopi ko son pelo ne habira piyo ke check lo than bang thibang kubang to phan tami piyo ke check labang so ade na khotona konalo protante nijang karbi anglo Nijang Karbi Anglong nang tum teknolong ko Nijang Karbi Anglong latha ke thom chin thom apo potensial morin to lantu ka pamalong kito donbok skuralong lokachari osomar to phan habira piyo ke check labang so pena jok habira piyo ke check pena jok si voi khalang so a primary health center along selang to phan se chelang ponjia phan to phan ponang koklo Lokachari osomar to phan atom thengong lokachari osomar to phan apson si piyo ke check pena job alang to phan primary health center along si ponang koklo primary health center lapen labang so chelang ja phan pura lapson si to Nijang Karbi Chinthong accountancy local MEC mate alangli MEC Abhijit Cross alang to phan se ke chelang hen ki ponjia phan pura Gari mate ambulance lapen sekecala ye phan alang ya subsulet tambe alang li ning kini pelang li tangka poisa pen jenglok kapret kame lang li intensi chira undo pusi ni tum All India 24/7 news long der tanang pale tang tanang tum lang kon tha nang to lasila puson keso kecelang tum phan alang li intensi Chinthong Continency MAC Abhijit Cropensi kerap pajurulo tang tanang tum keceng pen keju der tanang pale lang to ko pam Don Bosco মই তো ফিলতে আছে মোক মাথা চাবি অলপমান বুলি বহালি কেইটা কৈছো তাৰপিছতে ক'ত বা পৰা আহিছে জংঘলৰ পৰা নে কিবা পৰা আহিছে মাথা সোমাইছে সব পোৱালি কেইটাও লাগিছে কি বস্তু মোৰৰ কিমান মান আহিছিলে মোক বহুত আহিছে হাজাৰ মান আহিছে এনে কাক আপোনালোকৰ ষ্টুডেন্ট কিমান ষ্টুডেন্টক কামুৰিলে 28 জন পৰা 20 মান তো পঢ়িছে 20 জন মান আচ্ছা এতিয়া সেই যিসকলক কামুৰিছিলে কিন্তু কি কৰিছে একো কৰা নাই আৰু ডাইৰেক্ট হস্পিটাল আহিছে ইয়াতে চাইছে আৰু কিমান সময় ঘটনা 2:30 মান হৈছে